Toi Te Arapūoru Sounds. E ngā mana, e ngā reo raurangatira mā tēnā koutou katoa. Welcome to He Reo Tawhito presented by Toi Te Arapūoru Sounds, Centre for New Zealand Music, ko Crystal Edwards ahau. It's been a great honour to speak with some of our leading experts on Ngā Mōteatea. Today I'm joined by Turuhira Hare. Kia ora mai koutou katoa, he reo tawhito tēnei hōtaka, he waimaria nō tātou kua tae mai tētahi kahurangi nō Hinepūkohurangi e hoa mā, ā, nā reira ka tahuri atu tātou ki ēnei kōrero, nā reira areare taringa mai, tēnā anō koe Turahira, nau mai ki tēnei kōrero, he reo tawhito tēnei. Ka timata, hei timata i ēnei kōrero, tēnā, whakamārama mai ki a tātou, when was the time When you knew you fell in love with Mōteatea? Tērā pea me whakamārama au ko tōku whānau he whānau Ringatū. Ko taku pāpā te tānā tohuna o te Hāhi Ringatū. Nō reira, ia Rāhoroi ka haere mātou ki nā hāpati. Ia marama ka haere ki nā 12. Ia pō ka karakia, ia ata pō ka karakia, nō reira, ko taku ao katoa i tipu mai, whānau mai au i roto i te, i te tani me te wairua o te Hāhi Ringatū, me tōna tapu. Nō reira, um, ahakoa Ahakoa haere mātou ki hia, ka karakia. Ahakoa he aha wā mātou mahi, ka karakia. Inā 12 kua haere mātou ki nā rā, maumahara i ērā rā ka haere i te 11, kāre oti nā, nā karakia kia tae rā anō ki te waenganui pō o te 12. Ka mōteatea, a, ka, ka, ko nā hīmene pānui waiata a te hāhi, he mōteatea katoa. Mm. He rite nā rangi o nā waiata ki te mōteatea. Nā te mea kia maumahara tātou, he pakeke noa ake te mōteatea tēnā i te hāhi Ringatū. Nō reira, ko te wairua o nā rangi o nā hīmene pānui waiata i tīkina atu e te matua tangata mai ngā rangi mōteatea. Ka noho nā kuia ki te hīmene pānui waiata i roto i nā karakia, ka uru tērā wairua ki roto i te tamariki, ki roto i te tangata. Ka uru ki roto i te tangata. Ko te tino hē ki te kore e uru ki roto i tō wairua. Nō reira, koirā tōku pakeke hana mai. Kāre pea au i pakeke waiata tawhito, waiata koroua mai, engari pakeke karakia Ringatū kē mai au. Nō reira, ā, he rerekē kai roto i ērā, āe. Tino nui te rerekē. Ā, nō reira ka, ka whakamoemiti au mō tōku pakeke Ringatū mai. Mm, tēnā koe, tēnā koe i tērā whakamārama e hoa. Nā reira, ka aro atu, ana, ki tēnei hāhi ō, ana, ko te Ringatū tērā. Do you believe that it has enriched your life, e hoa? Āe. Āe. Ka ritua atu. Mm. Āe. Um, i tētahi wā i uiuihia anō au, i kōrero au mō taku haerehana, i tukuna mātou kia haere mātou ki Turakina kura ai. Tō mātou taenga ki reira, i pōhēhē mātou he kōrero Māori nā tānata katoa o te ao. Mm -hmm. Ka tae mātou ki Turakina, kare nā kōtiro e mōhio ki te kōrero Māori. Ko mātou anake ko nā kōtiro o Tūhoe. Ka titiro mātou ki a mātou anō whakaaro, mm. Nō reira, pērā anō te karakia, te hāhi. I haere mātou, i haere Ringatū atu ki, ki, ki Turakina, i pōhēhē mātou ko te hāhi Ringatū anake te hāhi o te ao whānui. Kia roa mātou e noho ana i roto i nā karakia me nā minita Pākehā, whakaaro mātou, oh, oh, he raruraru tēnei. Ka pātai au i tētahi wā ki te māhita, he aha tēnei hāhi? Ka kī mai ko te hāhi Perehipitīriana. Ka pātai ia mai au, he aha koe hikina i tō rina ki te kī koe āmine? Ka mea atu au, well, why don't you put your hand up when you say āmine? Ko tino pōhēhē mātou. Nā tāngata katoa o te ao he Ringatū. Nō reira, ko te whakaaro tamariki tērā. Kia roa au i turakina ka whakaaro au, oh, kei te hē tēnei kura mōku. Enari i, i noho roa au i reira. Ah. I mōhio ai au ki te kōrero Pākehā. I tērā kura? I tērā kura. Nā reira, i tō wehenga atu i Turakina, nā, i hoki atu koe ki tō kāinga, i pēhea ō whakaaro mō te ao i taua wā, me te tuku i tō hāhi me ērā hīmene? Um, I pakeke tapu mai ahau i roto i te Hāhi Ringatū. Mm. Ehara hoki nā karakia a te Hāhi Ringatū mō te, mō te whakapāho ki waho kia ronohia. Mm. He, he tapu nā karakia. Pēnā te tangata kei te hiahia kia tāpaetia, kia karakiatia rānei, ka haere rātou ki nā tohuna. Mm. Pēnā he mate whawhati tata, ka haere nā tohuna ki te whakawātea i ērā āhuatana. Engari karekau nā karakia a Te Hāhi Ringatū i whakaarahia hei whakapāhotana mā te ao whānui pēnei i a tātou e mahi nei. Nō reira, um, āe, pakeke mai au i roto i tērā tapu. Kāre au e mōhio ki tētahi atu ao i tua atu i taku ao Ringatū. Mm, mm. Me tō waimaria hoki i tērā whakatipuranga nē, nā te mea, ehara i te mea ka tipu katoa tātou i tērā, nāu anō i kī mai i mm. tērā. Uh, nā reira, me mihi ka tika i a koe, nā te mea, ko koe tētahi reanga, tērā pea kāre, you know, we won't have that anymore, nē, you know, kāre he kitenga, mm. kāre, ngā, kāre he kitenga i pērā i roto i tēnei ao. Nā reira, he pēhea o whakaaro ki ngā mokopuna me ngā tamariki, kāre te tipu i roto i tērā tapu? Ka huri te ao, ka huri te whakaaro, mm. ka huri ngā mahi. Mm. Ka ritu atu i tērā. Mm. Nō reira, ahakoa te whakahoki o nā karakia a Te Hāhi Ringatū ki roto i nā kura o te kāinga o roto i a Mātaatua, ko nā karakia nāwari noa pea ka whānau ki a rātou i te wā kei te kura rātou. Engari, nā te mea ko nā hīmene pānui waiata rā, ko te wairua mōteatea tērā. Kei te whānaihia nā tamariki ki nā karakia, kei te akohia ki nā karakia, kei te akohia ki nā waiata tawhito a Ngāi Tūhoe. Ā, kāre pea e noho ki roto i tōna tawhitotanga nā karakia rā. I tēnei wā nei, tokoiti kei te hoki ki nā, ki nā karakia a te hāhi, tokoiti noa iho. Mm. Ākene pea mā te ako i nā karakia i nā, i nā hīmene rā ki nā tamariki o roto i nā kura e ora anō ai te hāhi me nā taonga rā. Mm. Ki te kore, he parekura nui tērā ki te Hāhi Ringatū. Āna, āna, āna. Nā reira me noho tātou ki tērā wawata nui nē, mm. ka ū tonu tātou ki tērā. Nā reira, ka roa atu tātou ki te, ki āu mahi ā, whakamātau, wawao, judging, nē? E hia kē nei ngā tono ka tae mai ki a koe ai ki te whakamātau, ā, ki te āta tiro, tiro hōmiro, whakarongo pīkari atu ana kia, ki ngā kapa mai i Te Matatini, tae noa atu ki te ahurei o Tūhoe, nē? He aha wētahi o ngā highlights, o wētahi o ngā golden moments kai te kimi, kai te rongo atu koe i te wā kai te whakamātau i tērā o te mōteatea? Ko te kōrero anō rā, he, he ao hou tēnei. Mm. Nō reira, ko nā kaiako kai te rangatahi kē atu. Yeah. Ko te, ko nā whakaaturana, ka whakaatu i a Kura Tawhito, ka whakahou rānei nā mahi a Kura Tawhito ki runa i te atamira. Mm. Nō reira, ko ētahi kapa haka kua tito i a rātou mōteatea, nā te mea, he tika tērā kōrero, he waiata koroua anō te waiata koroua, he mōteatea anō te mōteatea. Nō reira, kua, kua, kua tīmata te ao hou ki te tito i a rātou anō mōteatea mō runa i te atamira. Kei te tika pea tērā kia titoa ētahi mōteatea hou ki te mata, ki te atamira o Te Matatini, nā te mea ko nā kaupapa o te ao he hou. Mm. Ki te hoki atu, hoki atu, hoki atu ki nā. ki ngā tau 1800, ko te ao kōhatu tērā. Nō reira, me mōteatea nā kaupapa o nāianei, ka ranui mōteateahia te raid ki Ruātoki. Ki te kore mātou e mōteatea i tērā parekura, ka ngaro tētahi wāhana o tō mātou ao i roto i tō mātou whārua. Tika. Mm, mm. Ki te kore e mōteateatia, kua hakaina, engari he nui ake, he mau roa ake te tangi o te mōteatea tēnā i tō te haka. Mm. Nā te mea he nui nā mōteatea ā-kura tawhito kei te waiatahia, kei te pērā te nui o nā haka, kāo. Nō reira, um, pai ki ahau nā waiata koroua. Ah. Whakahoki mai ana hoki ia i te ao kōhatu me ā rātou nā tō rātou mātaurana me ā rātou tuhina mō tērā wā o tō rātou ao. Kāre hoki tātou e mōhio ki tērā ao, mā te mōteatea tātou hei āwhina kia mōhio ai tātou i te pēhea rātou, nā te mea ka puta te āhuatana o te mōteatea, o te waiata koroua rānei i roto i ā rātou rangi. Ka taea e nā kaitito o ērā ao te whakahāngai i nā kupu, pēnā he kupu tani, he pātere, he aha rānei, ki te tani o te rangi. Ka hana i e rātou. Nō reira, āe, ko te ao tēnei te huri nei. Ko te ao o te rangi tēnei e whāia nei e nā tamariki. He āwanawana anō kai reira. Mm, mm, āe, e tika ana tērā, e tika. Me tō tino kite i tērā āhuatanga, nā te roa nē tō noho, ā, me tō whakarongo, ā, ki ērā o ngā ā, mōteatea, kai te kite, kai te rongo koe i tērā huri, i tērā panoni nē. Ka whakaaro ake ahau ki tāhau nā kōrero mō ngā hīmene, ā, ina kua tuku, kua whakatō i roto i a koe. Ka āhei ērā hīmene a Te Ringatū kia panoni hei mōteatea, hei waiata tawhito, e kāo. Nā te tapu. Mm, mm. Kāo. Mm. Waiho te tapu ki roto i te tapu. Ah. Kaua te tapu e haria ki runa i te atamira kia whakataetaehia e te tanata. Mm. Kei te kōrero ke rā wērā, wērā, wērā hīmene mō te Atua. Mm. Ka kotahi noho te kaiwhakawā o te ao ko tō tātou Atua. Ka whakawā i ērā kupu. Kāo, kāo. Mm, mm, kia ora, kia ora. Kua kite koe i tērā āhuatanga i... Āe. Oh. Āe, enari, kua kite au, kua rono au i tērā āhuatanga, enari, anei pea te pātai, me waiho te tapu o te, o nā tikanga me nā ture a te Hāhi Ringatū ki roto i tana tapu, mm. whakaaehia te ranatahi kia ruku atu ki te titiro i nā, i nā koro o roto i te karaipiture, mm. ka, ka whakatō ki roto i te rangatahi o ēnei rā nei, me waiho noa iho rānei nā hīmene nā te mea kei te tokoiti te huna e, e mōhio ana ki ērā hīmene pānui waiata, e mate ai a ia, ko tēhea te mea nui, kia ora i te waiata kutā, kia mate rānei i te tapu. Mm, mm, kia ora, kia ora i tērā kōrero e hoa. Tētahi atu whakaaro, um, nā te mea ko tērā te, ko, kua kī mai koe, arā, kua huri te tai, nē, there's a bit of a change going on, nē. Nā reira, how do you feel we should preserve this traditional art form of ours. He whakaaro, he, he enlightenment ōu i ērā, i tērā āhuatanga o te mōteatea, te waiata koroua. Anei pea he tauira, um, kia titiro tātou ki te Matatini Ahu Mai Mai Polynesian Festival mm. ki te Aotearoa Māori Performing Arts, ta, ta, tau noa mai nei ki te Matatini. mai te tau 72 ki tēnei tau nei. E hia nā poi, nā waiata poi o nā tīma katoa rā kei te mau i ēnei rā nei. Mai te wā i tīmata te, te Polynesian Festival. Mm. E hia nā mōteatea kei te waiata tonutia mai e rātou ki ēnei tau nei. Mm. He nui te, he nui te mana o tēnei mea o te mōteatea. Mm -hmm. He nui, he nui te, o te waiata tawhito. He nui tōna mana, ka ora haere tonu ia. Nō reira ko tō pātai, pēnā me noho tonu ki roto i te, te tapu, me ora haere tonu nā waiata tawhito, āe, me whakakaha hoki tōku reana nei ki te manaaki i te huna tito mōteatea o ēnei rā nei. Nā te mea koirā ka tō tātou reo. Nō muri noa mai nei te ao haka. Ko tō tātou ao ko te mōteatea, ko te waiata koroua. Āe. Nō muri noa mai nei te, te ao haka. Mm, mm, mm. Nō reira, āe me mau tonu, ēnari me whakakaha nā te ranatahi ki te tito, nā te mea ki te kore tito e, e tātou e tito i a tātou anō i tēnei rā nei, karekau ka, ma, ka warewaretia tātou e wā tātou tuarua, tuatoru, karanui whānau mai. Āna, āna, tika hoki tērā, tika hoki. Me te pai hoki e kī mai koe mō ngā titonga, nē, he waiata, kua, kua tito e koe wētahi waiata. Āe. Tēnā, whakamōhio mai, how did you prepare yourself? What was your preparation around your compositions of mōteatea? Karau e tino mōhio ki te waiata kutā, engari he tōku reo he reo mōteatea. Mm. Ko tōku ao, taku kai i te ao i te pō, mm. he mōteatea, he mm. waiata tawhito. Mm. And koirā tāku uh, Te mea nui ako ahau i nā tamariki i te rangatahi o te kāina, ko nā mōteatea. Engari ki te uru atu ki roto i te tito, e toru nā waiata i titoa e au, ko te mea tuatahi pea ko te reo, ā, i hia ra ko wareware au, hia ra tērā, tērā whakataetae a Te Matatini engari e āwanawana ana te iwi Māori ko te reo tēnei ka mate pea. Ah. Ā, e tohe ana au, kātahi anō ka whānau mai a Te Mātāwai, e tohu, e tohe ana au ki a Te Mātāwai kia kaha ki te, ki te āwhina i a Ngāi Māori e ora anō ai te reo. Mm. Tērā, tērā. Ā, tuarua, ka hangaia au tētahi waiata mō nā pou o te tau mō te Hāhi Ringatū, nā te mea ko taku tohu tākuta i tuhi ahau mō te Hāhi Ringatū, nō reira, Ko nā pou o te tau ia e whā nā pou, nā wāhana o te tau ka huihui te Hāhi Ringatū. E tere ake te mau o te mātaurana i te tamariki mā roto mai o te waiata o te mōteatea rānei, tēnā ki te kōrero ki a rātou. Nā te mea ka mau motuhake ki roto i te hinengaro tamariki. Pēnā ki te pēnei a tāua nei ka kōrero noa iho, ka uru mai tēnei tari noho puta tonu atu. Nō reira koirā i mōteateatia ai au nā pou o te tau kia mau ai tērā mātaurana i nā tamariki whakatipu. Ko te waiata tuatoru ko te i hangaia au mō te pī. Nā te mea he nui nā tamariki tāne o Mātaatua i patua e tērā taonga. Kia aro mai hoki tētahi te ture, te kāwana rānei, ki te āta rapu he aha e pērātia rā nā tamariki. Nā te mea, kei te tika tērā, tō kai tuatahi, ko riro tō wairua. Tō kai tuarua, ko tō mauri tēnei ka rere, e kore hoki hana mai mōu. Nō reira koirā ētahi o nā kupu kai roto i te mōteatea rā. Engari i te waiata, i te titohana i tērā, he uaua ki nā tamatāne ki te whakauru mai i a rātou nā te, nā te mea pea i roto i a rātou e kaurori ana. Engari ka roa e, e, e waiata ana i, i a Naroahiahi, ka, Ka tīmata rātou ki te whakaputa i ō rātou whakaaro, ki te whakaputa i ō rātou mamae mō tō rātou patu e tērā kai. Mm, yeah, he kai kino. Nō reira, he, he mate tērā nō tēnei ao nei. Mm. Nō tēnei wā nei. Nā te mea, kei roto tētahi wāhanga o te waiata rā e kōrero ana au mō te tutu. Ki te kai koe i te tutu, ka hemo koe. Ko te tutu, he rau tērā, he rākau tērā kei roto i te nahere. Ki te kai nei te hōiho te tutu, ka warehuka katoa tana, tana waha, ka reia e roa ka mate. Oh. Nō reira, he kaha ake te tutu i tēnei kai. Tika. Engari, i whakaritehia au ki tērā. Mm. Engari, he tapu tō te tutu, kei te mōhio te tangata, ki te nau koe i te tutu, ka hemo koe, ka mate pōrangi rānei koe. Mm, mm, mm. Engari ko tēnei, ka tatari te tangata kia, kia, kia riro rānō tana mauri i tērā kai e whaka e mōhio ai a ia, kua raruraru a ia. Well, me mihi ka tika ki a koe nāu anō i, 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 i tito, i waihanga ēnei mōteatea, hei aha, hei tohu mā tātou. Mā tātou te iwi Māori, nē? E mihi ana. Tēnā koe i wērā titonga. Nā, ka hoki atu ki ērā o ngā mōteatea āu i, i tito. Nāu i kōrero mai i ērā whakamārama. He hiahia nōu kia waiho ētahi atu mā tātou, kua kite koe i wētahi atu āhuatanga i ēnei rā hei waihotanga mā tātou, o kua nawhi i tērā. Koirā pea te kōrero rā, kia kaha tātou ki te manaaki nā kaitito ēnei rā nē. Anī tātou kei te, kei te raruraru tātou me te kāwanatana me tō tātou reo i tēnei rā nē. Me, me tito ērā hei mōteatea. Mm. Kia kore ai ērā e wareware i tere ana karanui whānau mai. Mm. Nā te mea karekau e pai ake. Ka hēke atu tēnei kaupapa, ka hēke atu. Nōnahea hoki i pai ai. Maumahara mātou i a mātou e kura ana, kare mātou moe e pai ki te kōrero Māori. Ko mātou pea te reana whakamutuna i patua he kōrero Māori nō mātou i te kura. Kare au i mohio ki tētahi kupu Pākehā kia tae rānō pea aku tau ki te 10. Āe. Wow. Engari, patua kinohia mātou i, i Ruatoki mō te, mō te kōrero Māori. Mm, mm. Ana, koirā ētahi o nā kaupapa hai tito. Mm. I hē i tērā rā, mm. ka uru mai nā kaupapa o te reo Māori ki roto i nā kura, kei te tāmia tonuhia te reo Māori e te Kāwana. I tēnei rangi nei, kua puta nā māhuna o nā taniwha rā. Koinei he pai ēnei hai tito. Koirā kē pea he kaupapa nui mā Te Matatini kia kī Te Matatini ko nā mōteatea katoa tēnei tau, titoa he waiata mō tētahi kaupapa kei te, kei te whakahaerehia, kei te mahia, kare rānei te pai, nā waiata tani, waiata aroha, wai, um, pātere, mō ēn, mō tēnei 10 tau nei. Waiho a Kura Tawhito kia moe, engari kia whakaaraara a, a Kura Hou i a rātou, Koirā pea te tānā kaupapa hei tiro mā Te Matatini. Engari he, he, e whakaputa noa iho ana au i aku whakaaro wahanū. Tēnā koe i wērā whakaaro o i puta mai ki a, ki a tātou i tēnei rā. Nā reira, nā, ka kotahi atu ki te uh, waiata tawhito te mōteatea ana, nā, ka takoha mai ki a mātou mō tēnei hōtaka He Reo Tawhito. Tēnā, whakamārama mai ia tērā waiata. Āe, ko te taona waiata tawhito a taku iwi tino nākaunui ana au ko Whakawairani. Ko Whakawairani he love story tera. Um, pūremu. Uh, pērā hoki te āhua o te, nā, nā tuhina tawhito. Karekau kotahi te hangana o te, o te kōrero o nā titona rā. E rua, e toru nā, nā, nā wāhana pea, nā versions o ia titona. Nō reira, e rua wō Whakawairani, kei te kīia hoki nā Te Moa Tūtāhuna tērā waiata enari kia roa e tiro ana ki nā kupu, kua, kua tirohia anō ākene nā Pahī kē tērā waiata. Ko Te Moa Tūtāhuna koirā te wahine a Te Ihuwaka i Maunapōhatu rāua e noho ana. Ā, ko, ko Tamakaimoana hoki te, te hapū o Maunapōhatu. Ka mea ana ko hiki mai a, a, a Tamakaimoana ki Matahī, kua noho i reira mō te wā poto, kua hoki ki te mauna. Mm -hmm. Ka, ka rono te kuia rā a Te Moatūtāhuna i a ia e kōrerohia ana e nā wāhine i te mauna. Kua ronoa ia, ā, ko au kei te nutu e mauria ana, ana ko nā wāhine kei te nutunutu mōna. Ā, mō, ā, E kui rā i whakaaro ai pēnā nāna i tuhi ko ia te wahine a Te Ihuwaka, ko nā kupu kai roto e hānai ki ana pea ki a Pahī. Engari e pai ēnei, nā te mea ka whakaarahia au ēnei kaupapa hai, hai rangahau mā, mā aku ākona i te kura o Ruātoki i mua, e pai ki a rātou te, te rangahau i ērā momo kōrero. Engari e kī ana, um, ko au kai te ihu e mauria ana, e waitohu noa nei, kua mōhio e ia, Kei te ronoa ia i tētahi momo kakara. He aha rā taua kakara rā? Engari kua mōhio a ia, kei te makoia tēnei e mauria nei e nā ngutu kuia o nā kuia o te mauna. Mō taku kaikapo noa i te ure o te tangata. Nō reira, tērā, tērā. Mm. Ā, ka haere pea te kuia rā, ka kōrerohia atu e ia kei te pūremu tana koroua. Mm. Ano kua hoki a Te Ihuwaka ki Matahī, e ka kīia atu kei Matahī te puhi, te, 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 te kuia pūre, e pūremutia rā. Ka whakaaro a ia, he aha rā tana koroua a Te Ihuwaka e kore rā e hoki atu ki a ia i Maunapōhatu. Nō te taua nā hoki nā atu, ka kī atu anō ki a ia, kei te hoki anō a ia ki, ki Matahī, so that one they were fit. Tawhiti a Maunapōhatu mai Matahī. Ka whakakaukautia ia tana koroua ki roto i te raukawakawa. Nā, mōhio koe ki te kaukau koe i roto i te raukawakawa, ka mau roa te rā ka kara ki runga i a koe. Kāre e tere kore, ka mau roa pēnā ki te āta tīkina nā hinu e tika ana mō roto i te wai kaukau rā. Ka haere, ka whakakaukauhia a Te Ihuwaka i muri ki runga i tana hōiho ka haere ki Matahī. Ka whakaaro a Te Moatūtāhuna, ka mōhio a ia ko wai te wahine, nā te mea ka aro noa ia i te kakara i runa i te, o tana tāne i runa i te wahine rā. Ka mau i a ia. Ka kitea e ia. A kare ia i kōrero. Ka hoki anō rāua ki Maunapōhatu kua kī atu ki a ia kei te hoki anō a ia ki Matahī. Koirā hoki te kawenata a te, te karauna o, o, o mea, o Maunapōhatu mai uta ki raro. Nō te hoki ana mai o te koroua rā ki Matahī kua kore hoki ki Maunapōhatu. Ka pātai atu a Te Moatūtāhuna ki tana koroua ake. Kei te pirangi au taku wairua kia haere ahau ki Matahī ki te kimi i taku, i taku tāne. Ka kī atu tana koroua ki a ia, kaua koe haere. Nā te mea kare koe hihia ki te mea ka kite koe. Ka tania te moa tūtāhuna. Ka kī atu tana koroua ki a ia, anei taku mauri, haere. Ka tae koe ki te matapihi o te whare, ka kite koe i mua i te whitinga o te rā, me hoki mai koe, me rere mai tō wairua kia tae mai koe ki a au, ki te kore, ka mate au. Ka tukuna e te koroua rā tana mauri me tana wairua ki tana mokopuna ka haere. Ka tae atu ki Matahī, ka titiro atu whātaretare atu i te matapihi, e moe mai ana te tokorua rā. Kua tata te awatea. Oh, mōhio koe neha, ko wai te heahea, ka whakaaro ki te wairua, ki te aha rānei, ki te hoki ki Maunapōhatu, he mutuna mai, ka noho pea a Te Moatūtāhuna ki reira keka ai, Mōhio rawa ake a ia, ko Awatea. Ka hoki a ia, nō reira, ehara ko tana tinana tēnei haere nei, engari ko tana wairua. Mōhio rawa ake a ia ko Awatea. Tae rawa atu a ia ki Maunapōhatu, e kīia mai ana a ia, kua mate tana koroua. Kei koirā nā kupu whakamutuna o tērā waiata. Nō reira, um, koirā te waiata ātaahua katoa, e he pai te rangi. Mm. Ko te rangi e rite tonu ana ki tana tani ki a ia anō me tana tāne i pūremu, āhua pēnei ana nei te rangi. Whakawai rangi ai ōku nei mahara he tiro noa. So, he rite ki te reo tangi, nē. Whakauruhia e, e, e Te Moatūtāhuna kia mōhiohia e pēhea tana mamae, me puta taua mamae rā i roto i te rangi o tana, o ana kupu, kia pai ai, kia mārama ai te puta o nā kupu. Te māramahia mai o nā kupu. Ātaahua e. Oh, e, tino ātaahua tērā, me te nui o nā kōrero, te whakapapa pūrākau i roto i tērā, mātauranga, ah. Engari ko nā pūremu o ēnei rā nei, mm, he rangatira pea nā pūremu o ērā rā. Ā, ko ngā pūremu o nāianei, oh, kāre pea pai. Mm, mm, tika hoki pea tāu, āe, āe, tika hoki. Nā reira, he aha te, he aha i kōwhiria tērā ā, waiata mō tēnei hōtaka? Um, i whakaaro ahau e pai pea ki te hari mai i tētahi waiata to come with a love song, mm. because there's so much hatred i roto i te ao. We should go back to trying to love one another again. So koe rā i whakaaro ai, koinei he koha māku, is to have this love song because a lot of women need it. They need it. Kia ora, tika. If it's not, if it's not for us, then there's a woman out there that's waiting for this message. Kia ora, tēnā koe i tērā kōrero tika, tika rawa atu i tērā kōrero. Mm. Mena ka hoki ngā mahara ā, ki tērā o waiata. I pēhea tērā waiata mōu? He, he aha ngā kare ā-roto ka puta mai i a koe i te wā ka rongo ai i tērā waiata e tākina? Mm, mm. E, pai, nā te mea ko nā kupu o roto i a Whakawairani, i, i nākau nui ai au ki a Whakawairani, nā nā kupu whakamahia e te kuia rā. Um, he kupu ērā Ki te whakamahia ērā momo kupu, kāre puta paruparu mai, pērā, ko au kai te ngutu e mauria ana. Pēnā ki te kōrero Māorihia ērā kōrero ināianei, ka, ko te tōna tikana e pēnei ana, kai te naunauhia taku tuara e wera. Nō reira te ātaahua o te whakatakotohia o te kupu nea, ko au kai te ngutu e mauria ana. Engari pēnā ko te, ko te whakaputa i te, te, tērā kōrero i ēnei rā nei, kai te riri te wahine, na, kai te pūremu rā tana tāne, ka kīia ia, kai te naunauhia taku tuara e wera. He riri kai roto, kāre he riri o roto i tēnei. Ki te ako i nā kōtiro, i nā, i nā, i nā māmā, i nā mea rānei kai te tūkinohia e wā rātou tāne, ki ērā momo Whakatauna wairua, whakatauna mauri wahine. Kei roto i ngā kupu a Te Moatu Tāhuna. Kia ora i tērā, kia ora i tērā whakamārama. Nā reira, he, he comparison tēnei, nā, nāu i whaka, uh, whakatauira mai i tērā mō nā kupu. Do you feel that that type of reo, tawhito nei, ka āhei te hoki mai i ēnei rā? Kua rongo? Ā, kei te kaha te, te, te rēanga whakatipu ki te, ki te poipoi i tērā momo reo rotarota. Mm. He uaua. Mm. He uaua ki te, ki te hoki, ki te, ki te, ki te hanga i ērā poetic licence hoki tērā nē, ki te hanga i tērā momo reo. He uaua. Ko tērā momo reo hoki, he tokoiti te iwi ka taea e rātou tērā reo te hanga, te tito, te whakamahi. Nā te mea, i ēnei rā nei, ko te reo kei te kōrerohia e te ao Māori, ko te reo okawa. Karekau i te kōrerohia te reo opaki. Kei te uaua te kōrerohia o te reo rotarota i roto i nā titona mō nā kaupapa pakeke nei. Ahau nā nā rotarota tamariki kōhunahuna nei, nā Wariwera. Nō reira, āe, Kei reira te āhua o te reo. Mm, tika. Ko te mea nui ka ora. Mm, mm. Me te mōhio hoki, eh, kāre mātou i te, you know, I can admit, kāre au, you know, wētahi wā kāre i te tino mārama ki te ōpaki, nē. Ka whakaaro wētahi tāngata, oh, you know, he kōrero kiwa, he kōrero, eh, e, e, engari e he, he, he whānui ake i tērā, mm, nē. Mm, mm. He whakatepe, he whakakopani i tēnei kōrero e kui. You're seen as an exponent i roto i tēnei mahi o te mōteatea. He koha, he kupu āu ki te hunga e ngākau nui ana ki tō tātou nei mahi mōteatea, te tuku, te tito. He kōrero āu ki a rātou hei whakaaweawe, hei whakakipakipa i a rātou. Āe. Um, ko te ao mōteatea. Ko te tuatahi ko te ao waiata, waiata koroua, waiata tawhito. Foolish is the person that understands and is knowledged of waiata koroua that doesn't share. Mm. Because we don't own it. Mm. Nā kura tawhito tērā. He tino hē au ki te kore au e koha i ērā taonga. ki ngā tamariki, ki te reanga whakatipu. Nō reira, koirā te mahi nui. Mm. Uh, I roto i te taona waiata, ā, kua tiketike rawa mai te waiwhero o te waiata, ā, mihi ki te kapua mōhio ana tātou, koirā te kuia rononuihia o Ngāi Tūhoe mō te tito waiata koroua. E kia mārama hoki tātou, tokoiti noa o nā kaitito o te ao Māori i ērā rā, i ērā tau. Nō reira, he āhua ōrite tonu te rangi o nā waiata a Ngāi Tūhoe, he āhua ōrite tonu nā rangi o nā waiata a Te Arawa, he āhua, o, a nā iwi nei, ka taea au te kati i aku kanohi kua rono au i tētahi waiata kua mōhio au nā tēhea iwi. Nā te mea tokoiti noa iho rātou i ō rātou rā e tito ana. Nō reira, te āhua nei rā, i te whakawhitiwhiti whakaaro rātou ki a rātou anō. I te wā i a Mihi ki te Kapua me Tiketike rawa mai, ka pānui au, ka ako ahau he ātaahua te rā waiata, ātaahua, mō te tūkinohia o tana tamāhine e tana tāne, me Te Rani. I reira au ka kōrero au o roto i a au ki a ia, Kai hea koe? I te aha koe? I te pēhea tō wairua me ō whakaaro i tō tito tana i tēnei waiata mō te patupatuhia o tō tamāhine? Kai hia koe? Ina mōhio au ka, ka hono tōku wairua ki tōna wairua i roto i te ao tito. Mā te tiro i wā māua tuhina, āku tuhina, kāre nei hoki e kātata atu ki wā mihi ki te kapua, you're kidding. Engari, um, Me taku whakaaro iho, kaua e matapikohia nā, nā taona, nā, a, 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 nā kuia me nā koroua. Akohia. Akohia ahakoa kia wai, mm. akohia. And kia whakanuihia nā waiata katoa a, a nā iwi. Nō reira, hai whakamutu i aku kōrero. Pēnā, pēnei rawa tō tātou aroha ki te mōteatea. He aha e whakataetaetia nei? He aha, he aha e kore nei raua atu ko te aroha hai hoa mōna? Mm. I tēnei rā nei, i roto i ngā whakataetae kapa haka katoa, kei te whakataetaehia te mōteatea. Pēnā, pēnei rawa tō tātou aroha ki tērā taonga. He aha e pēnehia nei, ko kīia, ā, koirā te iwi kaha katoa ki te mōteatea i wini i a rātou te mōteatea o te, o te Matatini. Nō reira, ko tēhea te mea nui? Mm. Ko te wikitōria, ko te ora rānei. Ko te whakanui rānei a nā kapa katoa i wā rātou mōteatea. Mm. Tērā, tērā. Nō reira, he pātai pai tērā. Koia. Nā te mea he rite hoki tērā ki te karanga. E kī mai ana taku whaea ko tōku kapa haka ko Ruātoki ko Te Karu. Nei te ako a taku whaea i a au i noho ai ko hau te kaiako o Ruātoki. Kai noho koe ka whakataetae koe i te karanga. Ka mea atu, Pēhea kē i te hui ahurei? Ka kī mai, He kura tērā. Kei te ako tērā kura i a kou, nā tamariki ki te whakariri i a rātou mō te hoki mai ki te whare wānana, arā, ki runa i nā marae, ki runa i nā pae. Ka kī enari, kī mai, Kei noho koe ka hari koe i te karana ka whakataetaehia i roto i a Mātaatua, i roto i a Te Matatini. Mea atu, He aha ai? Ka kī mai, Ko tērā momo reo, kei te kōrero kē ki nā wairua, karekau i te kōrero ki te tangata. Nō reira, mā wai hei whakataetae tērā reo? Waiho ia ki roto i tana tapu. Nō reira, kare koe kite i taku, e rono i taku kapa haka e karana ana. Whakapono mātou ki tērā. A ka pēhea rā te mōteatea? Ko se nui, e nui tērā neha. Ā, ka whāia e ngā kapa haka katoa ko te mōteatea te kaupapa hei whakatairanga i wā rātou kaute. Nā te mea kia tawhito hoki te, te oro, kia tawhito te tū, kia tawhito tēnei mea, kai reira nā māka e tatari mai ana. Engari, koirā anake te kaupapa mō te mōteatea? Ka mutu koe. Mm, tēnā koe, tēnā koe i wērā kōrero ana. Nāu anō i whakatau wētahi pātai, wētahi whakapātaritari, wētahi kōrero tino pai mā tātou hei aha, hei hiki, hei waiho rānei. Nā reira tēnā koe e kui me ērā o ngā kōrero, o whakamahuki, o whakamārama tō pūrākau. E hoa mā, kua tae te wā ka tahuri atu ki te waiata nei, tēnā koutou, he reo tawhito, kia ora mai koutou katoa. Whakawairangi ai ōku nei mahara he tiro noa atu rā ki te ao Kiri he aha kai taku ihu e waitohu noa nei ko au kai te ngutu e mauria ana mai mo taku kai kapotana. Te ure o te tānata e Iehowa mā e kai te takaware atu ko te mate i te kai Taura kau ana ko te puke i hakahaka ka pau te hāpai i rite rawa i ngā hiwi ki Maunga Pōhatu, Maunga Tīpua rā kai reia e te huka e. Kai mai koutou i te kai a Tiki, he mea ai nā tōku kua pūkawatia nāku rawa i Maro iho ki te raukawa, kawa moe iho ai au i te moe korohiko kai te whare porahau o Hine te iwa. Iwa e i mei pēnei i ana te tinana ki te tau me te wairua rā e moea iho nei taku whakarehu iho tuarua rawa mai oho ake ki te ao he wairua turaki whai noa. Atu ana he wairua atua koe. That was Turuhira Hare with Whakawairangi Ai. Thank you Turahira for your wise words and for sharing with us how your life has been enriched by Mōteatea. He Reo Tawhito, a series produced by Toi Te Ara Pūoru, Sounds, Centre for New Zealand Music. All Mōteatea have been provided courtesy of the artist. To find out more about today's episode or more about music of Aotearoa New Zealand, go to sounds.org.nz. That's S-O-U-N-Z dot org dot nz. Ko Crystal Edwards ahau. Thanks for watching. Hei kona rā mai. Toi te ara pūoru, Sounds.